Bonjour les amis. Alors aujourd'hui, nous allons voir la leçon de grammaire. Nous sommes toujours dans l'unité didactique 1. L'objectif de cette leçon, c'est identifier et utiliser la phrase nominale et la phrase verbale. Le titre, le voilà, la phrase nominale et la phrase verbale. Alors premièrement, on va répondre à cette... On va faire ce que je sais. On vous dit ici, remets correctement ces mots en ordre pour obtenir deux phrases. يعني رتب هذه الكلمات باش تحصل على جوج ديال الجمل deux phrases. Alors حاولوا تفكروا, réfléchissez avant de voir la solution قبل ما تشوفوا الحل. Alors la première phrase. Alors, si vous avez bien suivi la vidéo de la lecture-compréhension, vous allez voir ici, Myriam, la mosquée, a construit des andalous. On a déjà vu ces mots, ces phrases dans le texte de lecture-compréhension. التكست اللي كنا درت لكم في الفيديو اللي قبل ديال lecture-compréhension, راه غتلقاو فيها هذه الفراز. Donc, je vous donne la première phrase. Donc, la première phrase, c'est Myriam alors Myriam اشنو دارت هاد مريم خصنا نقلب على الفعل اللي دارت لو فيرب ها هي a construit بنت a construit alors qu'est-ce qu'il a construit la mosquée اش من mosquée la mosquée des Andalous. Voilà, ça c'est la première phrase. Bien, la deuxième phrase, c'est ce qu'il reste. Qu'est-ce qu'il reste ici? Voilà, quelle belle mosquée. Quelle belle mosquée. Alors, voici les deux phrases. Bien sûr, n'oublions pas le point d'exclamation. Et vous voyez là la différence entre ces deux phrases. Myriam a construit la mosquée des Andalous. Là, dans cette phrase, vous avez le verbe. C'est pour cela que la phrase que c'est une phrase verbale. Et puis le verbe. Et non, le verbe. Quelle belle mosquée. Le verbe. Donc, elle dit c'est une phrase nominale. J'observe et je découvre. On vous dit ici, je manipule et je réfléchis. Lis le texte. Le festival de fête des musiciens, le festival de fête des musiques sacrées du monde a lieu chaque année au début du mois de juin. Un merveilleux événement pour les touristes. La capitale culturelle se pare de toutes les couleurs. Quel beau spectacle! Question 2. Souligne en rouge les phrases qui n'ont pas de verbe. D'abord, قال لك هنا سطر بالأحمر على les phrases اللي ما فيهمش le verbe. Alors باش تعرفوا لي فراز ديما في لو تكست راه كيبداو بماجيسكول كيبداو بداك الحرف الكبير وكتلا بنقطة. شوفوا هنا مزيان. Le festival de fête des musiques sacrées du monde a lieu chaque année au début du mois de juin. Alors jusqu'ici, هنا كاينه la phrase الأولى. La phrase الثانية باش تعرفوا بعدا لي phrase فين كاينه هي كتبدا ثاني ب 1.
un merveilleux événement pour les touristes. الثانية. La capitale culturelle se pare de toutes les couleurs. العاصمة الثقافية اللي هي فاس تقولي العاصمة الثقافية للمغرب. La capitale culturelle, la capitale هي العاصمة culturelle ثقافية. Se pare de toutes les couleurs يعني تتزين أو تتجمل بجميع الألوان. تحتضن هذاك المهرجان هو المهرجان ديال فاس ديال الموسيقى الروحية. دونك هنايا لا فراز كملت بقات لنا لا ديرنيير فراز هي كيل بو سبيكتاكل. دونك كاينين 4 د لي فراز il y a 4 phrases dans ce petit texte. دابا حنا قال لك غنسطروا على بالاحمر على لي فراز كي نون با دو فيرب اللي ما فيهمش لو فيرب. راه فين هما اللي ما فيهمش لو فيرب؟ الوغ ها هي كتقول لي هادي انت شوف un merveilleux événement pour les touristes. هادي غتحسبها مع لا فراز اللي ما فيهاش لو فيرب. كاينه الاخرى ثاني ها هي في الاخر كيل بو سبيكتاكل. هاد جوج لي فراز ما فيهمش لو فيرب. سي دو فراز نون با دو فيرب. بالنسبه للاخرين سولين اون بلو لي فراز كي يونت ان فيرب. بالازرق قال لك زعما سطر على لي فراز اللي فيهم ان فيرب. بيان سور هذا الطرافاي هذا تيكون الاستاذ كتب لكم غيكتب لكم هذا التكست في السبوره وانتم كل واحد غينوض يسطر على بالازرق على لي فراز اللي فيهم لو فيرب. فين هما لي فراز اللي فيهم لو فيرب؟ هي غتبقى لها بروميير فراز انت لو فيستيفال دو فاس دي ميوزيك ساكري دو موند ا ليو. ها لو فيرب شتي هو هذا ا سي لو فيرب افوار. ا ليو هذا راه فعل ا ليو شاك اني او ديبي دو موا دو جوان. دونك هذه كلها غنسطرو عليها بالازرق. اللي قال لك الاستاذ شكون غيسطر عليها بالازرق غتنوض تسطر على هذه. و لا فراز اخرى اللي فيها لو فيرب غتكون هي هذه لا كابيتال كولتوريل سو بار. هذا لو فيرب سو باري يعني تتجمل أو تتزين. سو باري دو توت لي كولور. حتى هنا فوالا. دونك جاوب على السؤال 4. كومون ابيلتون اون فراز كي نا با دو فيرب؟ لا فراز اللي ما فيها لو فيرب واش كنسموها؟ فوالا هي مكتوبه هنا كتسمى لا فراز نومينال. بحال قلتي جمله اسميه لا فراز نومينال il n'est pas construite sur ما فيهاش لو فيرب. الأخرى هنايا comment appelle-t-on une phrase qui a un verbe؟ كيف نسمي comment appelle-t-on الجملة اللي فيها لو فيرب؟ باينة غتسمى هاد الأخرى غتسمى لا فراز فيربال. دونك اختصارا لا فراز qui n'a pas de verbe كتسمى nominal. لا فراز qui a un verbe كتسمى verbal. Donc la règle, je construis la règle. هذا هو الدرس. complète avec les mots suivants. عندنا le mot est nominal qui a un verbe. alors اللي خصنا هو هنا اش غيكون؟ قال لك هنا une phrase peut-être الجملة يمكن أن تكون. غتستنتجوا الجواب ديال اللي غيكون هنا غير هذه اللي كاين هنا. قال لك هنا peut-être verbal أو لا تكون nominal. دونك غنديرو هذه nominal. هاد نومينال غتكتبوها هنايا يعني تقدر تكون اسميه او فعليه. اشنو هي الاسميه؟ سي اون فراز كي نا با دو فيرب ما فيهاش لو فيرب. اكزومبل ميرسي بروفيسور بور سيت لوسون. شكرا استاذ على هذا الدرس. كتلاحظ ما كاين كاع الفعل. هذه كتسمى فراز نومينال. هنا بغي خصنا نزيدو شي حاجه. قال لك فراز فيربال. شكون هي الفراز فيربال؟ سي اون فراز سنقولو هذه qui a c'est une phrase qui a un verbe يعني فيها le verbe. exemple cette leçon خلي لكم هذا الفراغ هنا. دونك واحد الكلمه اللي بقات هي هذه cette leçon est كدير هذيك هنايا est très intéressante. علاش؟ حيت هاد اي هذا هو لو فيرب اتر فعل. دونك الا دخلنا هنا هذه غتولي اون فراز فيربال جمله فعليه اون فراز فيربال. فوالا ندوزو لي زيكزارسيس دابا. جو مونطرين
ونبداو بالexercice 1. قال لك هنا recopie chaque phrase à la place qui convient dans le tableau. عندكم واحد الطابلو ها هو. هنا غنديروا لي phrases verbales يعني اللي فيهم لو فيرب، وهنا غنديروا لي phrases nominales les phrases اللي ما فيهمش le verbe. Voilà les phrases qui ne contiennent pas de verbe. Donc voici la première phrase A. Possible ouverture du festival des roses à Sefrou. Alors, شوفوا مزيان la phrase. Possible ouverture du festival des roses à Sefrou. إمكانية افتتاح مهرجان الزهور الورود في صفرو. كتلاحظوا هذه الجملة ما فيها كاع الفعل، دونك غنحسبوها مع لا فراز نومينال. دونك هنا غتكون عندنا لا فراز أ. كتبوا هذه الجملة هذه هنا في لا فراز نومينال. لا فراز بي هي هنايا. لو فيستيفال قناوة اي سيليبغي ا إساويرا. ديجا ضربت لكم هذه في الدماغ ديالكم بأن كاين هاد اي، يلاه شفناها في القاعدة. ايش تكون؟ سي ان فيرب، سي لو فيرب اتر، هذا معروف هذا الفيرب هذا. دونك هذه غنديروها مع لي فراز فيربال. Bien. Passons maintenant à C. Grande victoire de l'équipe marocaine. يعني انتصار كبير للفريق الوطني، للفريق المغربي. يعني كتلاحظوا بان كاع ما كاينش الفعل هنايا، ما كاينش شي واحد دار شي حاجه، شي اكسيون، شي فعل. دونك حتى هي غنحسبوها من لا فراز نومينال. هنا غتكون بي، هنا غتكون سي، هنا غتكون قلنا بي. بقات لنا دي. لا تور حسان سو تروف ا غابا. صومعة حسان توجد. هنا كاين الفعل هذا سو تروف. دونك غتكون مع لا فراز فيربال. هذا راه اكزيرسيس سهل. 2 تاني indique s'il s'agit d'une phrase verbale ou d'une phrase nominale. بحالو نيت غير بطريقة أخرى. هنا فيه نكوشيو واش phrase verbale فيها الفعل أو la phrase nominale ما فيهاش le verbe. Phrase verbale, c'est une phrase qui contient un verbe. Phrase nominale, c'est une phrase qui ne contient pas de verbe. نبداو لا كتبية se trouve à Marrakech. هادي يلاه قلتها دابا كتشبه لهاد الأولانية. دونك هذا كاين لو فيرب هو. دونك هادي سي اون فراز فيربال. غنكوشيو على فيربال. بي. Connais-tu la ville de Tanger? Connais-tu la ville de Tanger? هل تعرف؟ ديجا هاد تعرف راه فعل. دونك سا سي اون فراز فيربال، تا هي فيربال. ديليسيو سو طاجين. لذيذ هذا الطاجين. كتلاحظوا هذه باينه كاع ان ما فيهاش كاع لو فيرب. ديليسيو سو طاجين هذه سي اون فراز وي نومينال. بيان غنديرو هنايا نومينال. Agadir est une belle ville côtière. Allez, vous voyez le verbe ici, et. Donc, c'est une phrase verbale. Le verbe. Verbal. Nous avons visité le musée des Oudaya. نحن زرنا. قال الفعل زار يزور. Donc, c'est un verbe. Donc, il a qu'un verbe. نحسبوها bien. Une phrase verbale. 3. L'exercice 3, dit transforme ces phrases nominales en phrases verbales comme dans l'exemple. L'exemple la phrase. Voilà le guide de cette excursion. C'est une phrase nominale. C'est le guide de cette excursion. نعطيكم واحد المثال. Alors, par exemple, voilà le professeur de maths. Voilà le professeur de maths. هو البروفيسور ديال الاستاذ ديال المات. نقدروا هذه سي اون فراز نومينال ما فيهاش كاع لو فيرب. غنحيد هاد فوالا غنقول
c'est, dites le verbe être, le professeur de maths, de mathématiques. Hein. C'est le professeur de mathématiques. Hein. On va la compléter, voilà. De mathématiques. Donc, vous voyez là, دخلت هذا le verbe être باش نردها phrase verbale. داكشي اللي غنديرو لهادو عطانا la phrase الأولى قال لك à mon tour maintenant. À mon tour maintenant. Donc غنقول لها هاد الجواب غتقول لها c'est mon tour maintenant. C'est mon tour maintenant. Voilà. D'abord, il y a une phrase verbale. Le verbe être. Quel beau minaret. Quel beau minaret. Angolo. C'est. Donc, même quand je dis c'est beau direct. C'est beau minaret. Angolo. C'est un. Quand c'est le déterminant. C'est un beau minaret. Voilà, c'est un beau minaret. Là, il y a une phrase verbale, le verbe être. Voilà, c'est très facile. Écris une phrase de chaque sorte. Attendez, des phrases d'abord, des phrases, les phrases verbales, ou la phrase une phrase nominale. نبداو بلا phrase verbale, راه موجودين بزاف. نقدر نقول لك مثلا les touristes, je vais l'écrire en cursive, les touristes ont visité la tour Hassan. C'est une phrase verbale. Les touristes ont visité le verbe. Le garçon mange la banane. Papa lit le journal. Maman prépare le déjeuner. Les phrases les phrases verbales. بالنسبة لي فراز هذه فراز فيربال. دابا غندير لكم فراز نومينال. فراز نومينال يعني ما فيهاش. غالبا هاد لي فراز تيكونوا بزاف في دوك الاعلانات الاشهاريه، تيكونوا في العناوين بشي عنوان بارز، تيكونوا في دوك لي زانونس بعض المرات، في دوك لي كونسين يعني تحذير مثلا. نقدر نقول لك باغ اكزومبل بون نوفيل pour l'équipe nationale. Ça c'est une phrase nominale, ما فيهاش كاع le verbe، فيها غير لي نون ou les adverbes ou les adjectifs. donc ما كاينش le verbe. أو لا تقدر تقول دوك اللي ساهلين quel par exemple quel joli jardin. quel joli jardin يعني حديقة لها من حديقة جميلة. quel joli jardin. أو لا كان شي تحذير مثلا كتلقى في شي بلاكات يقول لك انتباه يعني انحدار خطير. كنقولوا مثلا attention انتباه. descente dangereuse. انتباه انحدار خطير. فوالا هادو تيكونوا لي فراز هادي هي لا فراز نومينال. الوغ لي فراز نومينال هما دوك لي فراز اللي ما كيكونش فيهم لو فيرب. Voilà, c'est tout pour cette vidéo.
Alors, n'oubliez pas de la partager avec vos camarades. Je vous donne rendez-vous la prochaine vidéo, Inch'Allah. Tahiyati.